Hola locuritas, bienvenidos a otro video de mi canal. Yo soy Emma del canal Myfinance y Cosas Kawaii. Bueno, hoy les voy a mostrar mis 3 slime favoritos que, son estos. Son, este que es grandecito y estos dos chiquititos. Así que, vamos a comenzar. El primero, le voy a mostrar el más grande. Y es así. Tiene bolita. Bueno, esperen que es como un poco más bien la cámara. Se vea mejor. Miren. O sea, este es uno de mis favoritos, por eso los muestro. Tengo más, la verdad, pero les voy a mostrar mis favoritos. Se los voy a mostrar un poco rápido porque tengo que ir y entonces. Tenemos este, que es Fluffy, que es de color verde. No sé si ven ahí. Y es Fluffy. Y por último está este, que no me gusta nada el color, es como un marrón, no sé, horrible. Pero bueno, me encanta la textura. Bien, si les gustó este video, no olviden darle like, suscribirse a mi canal y activar la campanita de notificaciones, así saben cuando subo un video. Bye. Me falta una cosa, y comenten cuál les gustó más de mis favoritos. A mí, bueno, el más grande, pero estos dos también son mis favoritos. Y bueno, como les dije, lo voy a repetir. Díganme en los comentarios y suscríbanse a mi canal y comenten.